자, 일단은 뭐 영상 다 날라가고 장비 없지만 지금부터라도 자, 저희 또 바다에 나왔습니다. 지금 바다에 나왔고 들어갑니다. 이거야 먹어라. 가족끼리 놀러 왔을 때 안에서 침실에서 쉴 수도 있고, 또 다른 용도로면 우리 2대2 3대3 놀러 왔을 때 게임 벌칙으로, 여기서 벌칙으로 수행할 수도 있습니다. 뭐 어떻게 먹고 노는지 같이 한번 보시죠. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Who glad that you asked me? I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. 이거 낮아요. 낮아요, 여기. 으이씨. 이거 엄청 낮은데. 이거 어떻게 났어? 물이 지금 빠졌어. 응. 받아봐요. 우와, 따온 거예요. 뭔데요? 호로. 이거 아닌 것 같아 이게. 언제부터 벌써 그렇게. 아니 나를 따서 보이. 이거 있을게. 응. 전복 따줄게.
보이나 안 보여?
아이씨 대비로 이씨. 어? 형님 그거 하면 안 돼. 형님 요거 깊거든요. 지훈 씨는요? 지훈이는? 사고 났다. 예? 지훈이는 배 타다가 뒤집으셔가지고 제가 구하러 갔다가 저분이 올라타다가 배 뒤집으시고 장비하고 다 죽어버렸어. 지훈이 그럼 어디 갔는데요? 저 옆에 배에 있다. 요 안에 꼬린 시킬 수 있잖아. 갈게요. 안에 문어 있으니까 새끼 문어 잡았어. 어? 새끼 문어 잡았어. 누나 가자. 한 마리만 더 잡고. 아니 지훈이 기다리고 있어서 일단 갔다가 지훈이 데리고 와서 치킨 줘야지. 아 지훈이를 데리고 오세요. 배에 있다니까 배에. 아, 내 요 문어 한 마리 봐서 알았어. 그 뭐. 알았다 좀 이따 올게. 잠깐 쉬고 있으세요.
갑시다.